Bêste minsken, allegearre fan herte wolkom by dizze Fryske fesper fan 'e jûn. Moai dat jimme hjirre binne yn 'e tsjerke en fansels ek in wolkom oan de minsken thús. Us foargonger fan 'e jûn is Sipke Draisma en Peter van der Zwaag bespilet wer it oargel. Theo Boelen sil op de dwersfluit muzyk foar ús meitsje en de foardracht is fan Alex Riemersma. Moai dat jimme der ek allegear binne. Dan winskje ik jimme út namme fan de kommisje in goede fiering. Us helper is de Heare. O God, sjoch nei ús om. Lit ús, Hear, jo leafde sjen. O Hear, hear ús gebed. Wy lêze en sjonge Psalm 23. In Davidspsalm. De Heare is myn hoeder, neat bin ik brek. Troch Him mei ik lizze yn griene greiden. Hy bringt my by wetters dêr't ik rêst fyn. Hy lit my wer ta mysels komme. Hy liedt my op rjochte paden om 'e wille fan syn namme. Al gean ik troch in delling fol djippe skaden, ik bin net bang foar ûnheil, want Jo binne deun by my. Jo stok en jo stêf, dy fertreaste my. Jo meitsje my de tafel ree foar de eagen fan myn benearders. Jo salvje my de holle mei oalje en myn beker rint oer. Kleare goedens en geunst sille my folgje al myn libbensdagen. Ik sil in fêst plak hawwe yn it hûs fan de Heare, salang't de dagen duorje. De earste kear dat der sprake is fan in hoeder yn de Bibel is oan it begjin fan Genesis. De earste soan fan Adam en Eva, Kain, wurdt bouboer. De twadde, Abel, skieppehâlder. Wy witte hoe't it mei beide bruorren ôfrûn. Kain sloech Abel dea. En doe't God oan Kain frege, Wêr is dyn broer? Antwurde dy, Bin ik soms de hoeder fan myn broer? Fan it begjin fan de bibelske minske ôf jout it ûnderlinge hoedzjen al problemen. It part út Johannes dat we sa daliks lêze, is it ferfolch fan it ferhaal oer de genêzing fan de blynberne. Hy dy't Jezus de goede hoeder net seach, mar werkende oan syn stim en him frege om genêzing. De echte blinen yn dat ferhaal en sy dy't yn de blinens folhurdsje, binne de fariseeën, dy't de genêzing fan de blynberne bestraffe mei ekskommunikaasje. Do hearst hjir net, want do past net yn ús systeemtinken. En dan dêrnei sprekt Jezus de fariseeën kritysk oan as er oer himsels praat as de doarwachter fan de skiepskoai en oer himsels as de doar fan de skiepskoai. Hy is betrouber, de fariseeën net. Sy litte it folk dwale. Yn Jezus syn tiid waarden de skiep jûns fersammele troch de hoeders yn de skiepskoai. En der sieten dan meardere keppels fan ferskillende hoeders yn de iene koai. Moarns kamen de hoeders en dan roppen se harren skiep. En de skiep herkenden de stim fan harren hoeder, fan harren eigen hoeder. En de hiele keppel kaam sa wer by de eigen hoeder telâne. Jezus brûkt dizze byldtaal om de fariseeën oan te sprekken en beskuldiget harren derfan minne hoeders te wêzen, dêr't de skiep mar better net efteroan rinne kinne. Ek nimt Jezus himsels de doar. By it wurd doar en doarwachter sille de fariseeën, dy't de Bibel goed kenden, daliks tinke oan de doar fan de arke. De arke fan Noach, dy't God efter Noach ticht die foardat de sûndfloed kaam. Of oan de himeldoar dy't Jakob seach oan de ein fan in ljedder, wêrlâns Gods ingelen pendelden tusken himel en ierde. En fansels oan de doarren dy't yn Egypte bestrutsen waarden mei it bloed fan it laam yn de nacht fan de úttocht, wêrtroch de ingelen fan de dea oan dy doarren foarby gongen. Doarren as symboalen fan befrijing dus, mei God sels as poartwachter. Mei de wurden Ik bin de doar identifisearret Jezus him mei dy doar en mei dy poartwachter. In wachter dy't yn skerp kontrast stiet mei de wize wêrop't de fariseeën Gods keppel liede. Yn de hal fan de Kristlike Pedagogyske Akademy dy't Sneek doetiids ryk wie, stie op de muorre in spreuk skreaun, Allinne wa't fan de wei wit, kin in oar paadwiis meitsje. Sa waarden de jonge masters en juffen yn oplieding alle dagen wer herinnere oan de taak dy't harren letter wachte, jonge minsken it goede paad wize. Yn in wrâld dy't, sa't it liket, it paad hieltiten mear bjuster is, kinne de wurden fan de Skrift ús helpe om ûnderskied te meitsjen wat fan God komt en wat net. Wa't in goede hoeder is en wa net. Wa't de goede doarren iepenet en wa net. Wa earen hat, hy lústere. Johannes tsien, de fersen ien oant en mei tsien. Wiswier, wiswier, ik sis jimme, dy't net troch de doar ta de skieppekoai ynkomt, mar der oars earne wei ynklimt, dat is in dief en in rôver. Mar dy't der troch de doar ynkomt, dat is de hoeder fan 'e skiep. Foar him docht de doarwachter iepen en de skiep hearre nei syn lûd. Hy ropt syn eigen skiep by de namme en driuwt se derút. En wannear't er syn skiep der allegearre útdreaun hat, giet er foar harren út en de skiep komme achter him oan omdat se syn lûd kenne. Mar in frjemden ien sille se grif net achternei komme. Nee, se sille by him weirinne, omdat se it lûd fan frjemden net kenne. Mei dat byld spriek er harren ta, mar se begriepen net wat er harren sizze woe. Dêrom sei Jezus nochris, Wiswier, wiswier, ik sis jimme, ik bin de doar foar de skiep. It binne allegearre dieven en rôvers dy't foar my kommen binne, en de skiep hawwe net nei harren harke. Ik bin de doar. As ien troch my yngiet, sil er behâlden wurde, en hy sil yngean en útgean en weide fine. In dief komt inkeld en allinne om te stellen en te slachtsjen en te ferneatigjen. Ik bin kommen dat se libben en oerfloed hawwe meie. Lit genede oer ús reine. Lit genede oer ús reine. Alles hinget oan Gods seine oer ús jild en oer ús goed. Minsken dy't mei God har wei gean, sille altyd rjocht oerein stean. God jout krêft en nije moed. Dy't ús sêdet mei it goede, foar it kweade ús behoedet, stiet ek foar myn libben yn. Hy liedt my op rjochte paden troch it ravyn fol djippe skaden, oant ik griene greiden fyn. Wy ferkomme yn ús wargens, al dat jeien, al dy soargen om de moade fan de dei. Ach, lit my dochs djip fan binnen Gods geduld en freonskip winne, dat ik frede fine mei. Hoop jout wjukken oan de minsken, Jo foarsjogge yn ús winsken. As it Jo mar haget, God, dan sille siel en lichem libje, nei de wiere rykdom stribje. Jo genede is ús skat. Dagen dy't oan 't ljocht kaam binne, gean as wetterstreamen hinne, yn in sucht binne wy foarby. God bringt lok dat sûnder ein is, it keninkryk fan syn folsleinens. Alle dingen wurde nij. Lit ús bidde. Ivige God, Jo dy't ús de tagong jouwe ta Josels, yn Jezus de libbene, de goede hoeder, lear ús te harkjen nei syn stim, dat wy Jo kenne en lit ús mei Him ta jo rêst yngean. Jûn, moarn en ús hiele libben. Sa bidde wy. Jo, God, goede hoeder, dy't sykje wat ferlern gien is, wy tankje Jo foar de oerfloed fan libben, dy't Jo ús tasein hawwe yn Jezus de libbene. Bring alle minsken gear om syn wurd, dat se harkje nei syn stim. En lit der sa frede komme op ierde. Sa bidde wy. God, ús hoeder, dy't it ljocht fan jo wierheid skine litte oer harren dy't it paad bjuster binne, dat se op 'e nij de wei fan 'e gerjochtichheid fine meie. Dat se ferachtsje wat tsjin Kristus namme yngiet en út binne op wat him grut makket. Sa bidde wy. God, Jo, ús paad nei it wiere libben, Meitsje ús paad wiis, dat wy ek oaren it paad wize kinne nei it wiere lok en de wiere freugde. En jou ús de moed jo paad te gean en de paden te mijen dy't ús fan jo wei liede. Sa bidde wy. En yn in momint fan stilte lizze wy oan Jo foar wat in oar net foar ús ferwurdzje kin. En fetsje wy al ús gebeden no gear yn it gebed dat Jezus ús learde. Us Heit yn 'e himel, lit jo namme hillich wurde, lit jo keninkryk komme, lit jo wil dien wurde op ierde likegoed as yn 'e himel. Jou ús hjoed ús deistich brea en ferjou ús ús skulden, sa't wy ús skulders ek ferjûn hawwe. En lit ús net yn fersiking komme, mar ferlos ús fan it kwea. Want Jo's is it keninkryk en de krêft en de hearlikheid oant yn ivichheid. Amen. De Hear mei ús in rêstige nacht jaan en ien kear de ivige freugde. Amen. Loovje wy de Hear.